instalasi luar tanpa bobok ini kita sulap jadi dua lubang kan di sini. Ini awalnya gini. Dan ini awalnya satu jalur. Ya. Ini pakai extension mungkin karena terlalu dalam. Yang panjangnya bang. Ini kita lanjutin ke depan, naikin kancing ini harus naikin ke atas dari belakang. Kalau untuk kencangnya sendiri cuma butuh obeng kunci ini di sisi. Jadi si obeng itu kunci buat nahan di sini.
Ini ukurannya berapa?